Koma amayi nde andipha. Ndimuuze Chikumbutso, adziwa zoyenera kuchita. Ndakhala ndikusanzatu kwa masabata awiri, komanso sindinasambe mwezi uno. Chikumbutso, ndikuona ngati ndili ndi mimba. Zoona, ndi yanga? Ndiwe chibwenzi changa choyamba. Mmeso nkati palibe vuto loti tisagwiritse ntchito kondomu. Ukutanthauza chiyani? Ndiye ukufuna utani? Ndi udindo wakonso nawe. Ndidakali wang'ono, sindikufuna kukwatira kapena kusiya sukulu pa njira. Umadziwa kuti ndimafuna ntadzakhala mphunzitsi tsiku lina. Nane ndikufuna ndizapite ku sukulu ya ukachenjede. Chabwino, tamvera. Ndikudziwa momwe tingayichotsere, koma ukuyenera kuchita zonse zimene nditanene, ndipo palibe akuyenera kudziwa za izi. Njira yanji? Ndikudziwa mayi ena ake akhonza kutithandiza. Ndili ndi mantha Chikumbutso. Nanga akandipweteka kapena mwina ndingowauza mayi anga. Iyayi, mesa umandikhulupirira kodi? Palibe amene akuyenera kudziwa za izi. Ukuona ngati chingachitike ndi chiyani anthu atadziwa zimenezi? Palibenso njira ina. Ungotsatira zomwe nditanene, ndipo zonse zikhala bwino. Chavuta ndi chiyani Mphatso? Ndikudwala. Mimba ija sindimafuna kusiyira sukulu pa njira. Chikumbutso anandiwuza kuti Bwanji sunandiwuze? Nanga ukanafa? Ndimakanika kuyenda. Ndinali mu ululu wochuluka. Ine ndi amayi anga tinapita ku chipatala komwe ndinakalandira chithandizo komanso malangizo pa nkhani zakulera. Kuchotsa mimba ndi njira zosayenera kukhonza kuwononga moyo. Ukanafa, mwachita bwino kubwera kwa ife. Ndizofunikira kwambiri kugwiritsa ntchito njira zakulera kuti mupewe kutenga mimba mosayembekezera. Mphatso, kodi ukudziwa za mapilisi akulera kapena kuti mankhwala akulera amathandiza kupewa mimba pamene anthu mwagonana osaziteteza, ngakhale patadutsa masiku 5 kuchokera pomwe mwagonana. Ngati mwagonana ndi munthu osaziteteza mu njira ina iliyonse, iyi ndiye njira yomwe mungagwiritse ntchito. Ndiyopezeka mwaulere mu zipatala zambiri mdera lanu. Ngati chibwenzi chako chakana kugwiritsa ntchito kondomu, ukhonza kuchitapo kanthu. Mwachitsanzo, pilisi yakulera, implant, jekiseni kapena IUD. Komatu anthu amati amanenepetsa, ndikhoza kuzakhalabe ndi ana mtsogolo. Awa ndi malingaliro olakwika omwe anthu amakhala nawo pa nkhaniyi. Njira zakulera zimathandiza kupewa mimba kufikira pamene inu muli okonzeka kuti mukhale ndi pakati. Ndinasankha kugwiritsa ntchito njira yakulera yondikhala ine. Ndikupitiriza sukulu ndi azinzanga. Tsiku lina ndidzakhala mphunzitsi. Ndili ndi chikhulupiriro. Ndikufunanso azinzanga akwanitse kuziteteza. Tonse tikhoza kutetezana.